Helo a croeso mewn I fy ngegin I. Mae wedi bod yn brysur ar y fferm heddiw, ond mae'n mynd I cymryd dim bach o amser I defnyddio'r hen bara yma lan. Mae wedi ffili bwyta fe ragor fel bara, so dwi am wneud pwding I te heno. So be dyn ni'n mynd I wneud yw rhwygo, fi wedi dechrau'r broses, ond nawn ni rhwygo'r bara mewn I ddarnau a roi mewn i'r bowlen. Os dim angen bod yn rhy taclus I wneud hon, jyst darnau man. A unwaith mae'n ddigon dych chi yn y bowlen, bydd angen o leia 8 ounce arnoch chi, ond mae'n mwy na dy fi. Dwi'n mynd I dwblu'r rysait heddi. Allwch chi ychwanegu naethau llaeth neu dŵr i'r bara. A fyddwch chi eisiau gadael dros nos, mwyn i'r bara sych signo lan y hylif. Nawr, dwi'n defnyddio llaeth, ond allwch chi hefyd defnyddio dŵr, neu mae Mrs Evans lawr y ffordd yn hoffi defnyddio te oer, ond mae'n llawer well gen I defnyddio llaeth. A fydd angen orchuddio fe gyda llian bwrdd, just dros nos, a wedyn dod nôl yn y bore. Helo, croeso nôl. Dyma ni'r bore wedyn, a mae'r bara nawr yn barod I wneud mewn I pwding. Ond cyn I ni dechrau ychwanegu unrhyw beth arall, mae rhaid I ni cael gwared o'r hylif ychwanegol sydd fan hyn. Y llaeth dyn ni ddim eisiau ni bydd y pwding yn rhy gwlyb. A y ffordd hawsach I wneud hyn yw I just gwasgu'r bara rhwng eich dwylo a gweld yr hylif yn dechrau dod allan o'r bara. A mae eisiau chi mynd trwy'r holl pot o bara yn cael gwared o'r hylif yma. Nawr mae bara yn barod heb yr gormod o llaeth ynddo fe. Mae'n amser ychwanegu gweddill ac cynhwysion. A dwi'n mynd I dechrau gyda ychwanegu wyau. Nawr, os mae yna 8 ounce o bara gyda chi, fydd angen 2 wy arnoch chi. Cymysgwch yr wyau cyn iddyn nhw'n mynd mewn i'r bara. Ar yr un pryd, ychwanegwch 2 ounce o siwgr brown. Byddwch chi eisiau gymysgu'r holl peth at ei gilydd. Y fwyaf fyddwch chi'n gymysgu, y fwy tebyg I cacen traddodiadol fydda fe'n edrych. So ydych chi eisiau trio cael gwared o unrhyw darnau o bara sydd dal yn edrych fel bara. Ond os dim ots, os mae'n ddarnau, os mae'n lumpins bach. Unwaith ydych chi'n hapus, ychwanegwch 4 ounce o sultanas neu currants os well dych chi. A gymysgwch ei rownd. Nawr, dwi'n hoffi ychwanegu tamed bach o nutmeg i'r cymysg yma. Just dim angen lot. Na ni, yna digon. A parhau I gymysgu. Nawr mae'r pwdin yn barod I mynd mewn i'r ffwrn, ond cyn I ni roi fe mewn i'r tin, bydd angen neud yn siŵr bod e ddim yn mynd I sticio, felly nawn ni cymryd tamed o menyn a neud yn siŵr bod ni'n rhoi ddigon ar draws yr tin I gyd, fel bod e ddim yn aros pan dych chi eisiau tynnu eich pwdin allan. So, dyn ni'n mynd I roi'r cymysg nawr yn y tin. Yn barod I mynd i'r ffwrn. So, arllwys y cymysgiad mewn i'r tin. Ti eisiau pob tamaid. Ddim eisiau straffu dim.
Nidwch fe rownd fel bod e'n fflat. Nawr, be dwi'n hoffi wneud yw rhoi tamaid bach o menyn ar ben y pwding. Just chydig o spots bach o'r menyn. A hefyd, os ydych chi'n teimlo'n ffansi, allwch chi roi tipyn bach o siwgr bras brown ar y top. Na ni. Nawr, mae'n barod i mynd mewn i'r ffwrn i pobi am awr. Na ni, pwdin bara wedi gorffen, a fi'n siŵr bydd pawb yn edrych ymlaen i tamed ar ôl te heno.